Grazie a tutti La Yoli come sta? Oula Yoli con il mollo Un mollo nuovo no? Un mollo nuovo? Que me stai dicendo? Que el otro dia me lo dijiste? Que te pasa? Que sabia hacerte un mollo nuevo? Chai esta tia se lo sta brincando Que dice? Que me lo dijiste el otro dia? Cuando quedamos? Pero que dices? Pero que le? Oh macho que le pasa a la tia esta? No ve? No ve? Ay la pata La madre que mario la pata que esta comiendo Oh! Jajaja Oh! Oh! Jajaja Oh! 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 no, non è ancora la ruina la ruina la ruina che io lo vorrei a buscare a ti valla si le esiste algo me lo mires eh io ti lo pego ti lo pego te quiero di ay dios con la febra ahi un monte jommero oh che crede che da crispada son debi a vendi a tomar piso oh che da crispada oh che pa con la peña qui che pa che pa oh è che la jolie me da bocca con la jolie che me da bocca me pongo la jolie con la bocca bocca prema prema con chalapalla voy a cambiar amuno al adaptarse prema creo que no se que es mi mamita si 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 no no si marca soy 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 pero que vale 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 ya estoy con la gacha nooo nooo vale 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 vale